Nitlahtos Náhuatl, en asociación con Molca, Escuela de Náhuatl, presenta Clases de Náhuatl, las efectivas. Hola amigos, bienvenidos a un nuevo video del canal y a sus clases de náhuatl favoritas, Clases de Náhuatl, las efectivas, para hablar. El día de hoy tenemos un especial por el Día del Amor y la Amistad, en el cual aprenderán hartas frases y expresiones para usar este 14 de febrero. Así que, vamos a darle. Comencemos a hablar náhuatl. Let's go. Ejercicio 1. Escucha y repite. Chocolate. Chocolates. Xochitl. Flores. Tapayoli. Globos. Tzopeli. Dulces. Amatlajcuiloli. Carta. Xochitlahtoli. Poema. Yolokich. Novio. Yolichpoca. Novia. Tlazohicniu. Pareja. Icniu. Amigo o amiga. Yolicniu. Mejor amigo o amiga. Neltlazohtlalis. Verdadero amor. Sencacuali. Ejercicio 2. Ahora formaremos oraciones con las palabras que aprendimos en el ejercicio 1. Escucha y repite. Moyolokich mitztlayocolis chocolat. Tu novio te regala chocolates. Moyolichpoca mitzijcuilolia se amatlajcuiloli. Tu novia escribe para ti una carta. Motlazohicniu mitzijcuilolia se xochitlahtoli. Tu pareja escribe para ti un poema. Mocniuh mitztlayocolis tapayoli. Tu amigo o amiga te regala globos. Moyolicniuh mitzcohuilia tzopeli. Tu mejor amigo o amiga te compra para ti dulces. Moneltlazohtlalis mitzmaca xochitl. Tu verdadero amor te da flores. ¡Sencacuali! Ejercicio 3. Escucha y repite. Nimitztlazohtla. Te amo. Nimitzneki. Te necesito o te quiero. Nimitztemoa. Te busco o te extraño. Nimitznemilía. Te pienso. Nimitzilnamiki. Te recuerdo. Nimitzchiyas. Te esperaré. A continuación, verás una lista con diferentes formas de llamarle a alguien que es importante para ti. Escucha y repite. Noyolotzin. Mi corazoncito. Noyolis. Mi vida. Notlazohtlalis. Mi amor. Nolhuica. Mi cielo. Nocuajcualtzin. Mi preciosa o mi precioso. Noconetzin. Mi niña o mi niño. Ejercicio 4. Ahora formaremos oraciones con el vocabulario que aprendimos en el ejercicio 3. ¿Están listos? Comencemos a hablar náhuatl. Escucha y repite. Nimitztlazohtla, noyolotzin. Te amo, mi corazoncito. Nimitzneki, noyolis. Te quiero, mi vida. Nimitztemoa, notlazohtlalis. Te extraño, mi amor. Nimitznemilia, nolhuica. Te pienso, mi cielo. Nimitzilnamiki, nocuajcualtzin. Te recuerdo, mi preciosa. Nimitzchiyas, noconetzin. Te esperaré, mi niña. ¡Cualica! Muy, muy bien. Material extra. A continuación, verás una lista con más expresiones que puedes usar con la persona que es importante para ti. Escucha y repite. Neh noihki nimitztlazohtla. Yo también te amo. Nimitztlazohtla ika nochi noyolo. Te amo con todo mi corazón. Tlahuel nimitztlazohtla. Te amo mucho. Nochipa nimitztlazohtlas. Te amaré por siempre. Senka kuali nocnihuan. Muy bien, amigos. Vamos avanzando. Ejercicio 5. Para el siguiente ejercicio, imaginaremos que le pides un consejo a tus amigos sobre qué hacer el 14 de febrero. Escucharás lo que ellos te aconsejan. Escucha y repite. Tehuantin timitzilhuiaj xitlacuati itloc motlazohicniuh. Nosotros te recomendamos ir a comer con tu pareja. Tehuantin timitzilhuiaj xiyauj se tlazotzonalistli. Nosotros te recomendamos ir a un concierto. Tehuantin timitzilhuiaj xicana ima motlazohicniuh. Nosotros te recomendamos tomar la mano de tu pareja. Tejuantin timitzilhuiaj xiquisa ica aca mahuistic. Nosotros te recomendamos salir con alguien chido. Tejuantin timitzilhuiaj xiquijcuiloli se amatlajcuiloli aca. Nosotros te recomendamos escribir una carta a alguien. Cuali ca! Muy bien, vamos progresando. Ejercicio 6. En este ejercicio escucharás las cosas que los amigos hacen por uno. Escucha y repite. Yehuantin mitzpalehuiaj. Ellos te ayudan. Yehuantin mitzyolehuaj. Ellos te dan ánimos. Yehuantin mitzpohuaj seki. Ellos te cuentan algo. Yehuantin mitzyolehuaj ik tlacualistli. Ellos te animan con una comida. Yehuantin mitzilhuiaj melahuac. Ellos te dicen la verdad. Senka cuali. Ejercicio 7. A continuación, aprenderemos más expresiones que puedes usar con la persona que te importa. Escucha y repite. Nimitztempitzosneki. Quiero besarte. Nimitznahuatequisneki. Quiero abrazarte. Nimitzyolehuasneki iktiquisasquej. Quiero invitarte a salir. Nimitztlatlauhtisneki tla tiyesneki noyolichpoca. Quiero pedirte que seas mi novia. Nimitztlayocolisneki tapayoli. Quiero regalarte globos. Nicanasneki moma. Quiero tomarte de la mano. Cuali canoc, nihuan? Muy bien, amigos. Ejercicio 8. A continuación, aprenderemos aún más expresiones para usar con la persona que quieres. Escucha y repite. Ticuajcualtzin. Eres bonita. Tipapacqui. Eres simpática. Tipacqui. Eres alegre. Timahuistic. Eres increíble. Ticuatexyoj. Eres inteligente. Cachi ticuajcualtzin ipan inin tlalticpac. Eres lo más bello en este mundo. Cuajcualtzin mixhuetzcalis. Tu sonrisa es bonita. Quen tehhuatl amo onca ocse ipan inin tlalticpac. Como tú no hay otra en este mundo. ¡Excelente, amigos! Hicieron un buen trabajo. Hoy aprendimos muchas expresiones en náhuatl para decírselas a las personas que queremos y amamos. Sigan practicando para que el día de mañana ustedes sean unos maestros del idioma. Saludos y feliz 14 de febrero a todos. Maxempajpaqui omemetztli mahtlalnaui. Adiós. Titohtasquej.